İnsanlık tarihi boyunca gökyüzüne bakmış, yıldızların ve göktaşlarının ardında ne olduğunu merak etmiştir. Ancak gökyüzünden gelen her şey güzellik ya da merak uyandıran bir sır değildir. Bazen yukarıdan düşen küçücük bir taş bile uygarlıkların kaderini değiştirebilir. Ve bu sadece bilim kurgu değil, çoktan yaşanmış bir gerçektir. Yaklaşık 65 milyon yıl önce gökyüzünden gelen devasa bir kaya parçası bugünkü Meksika kıyılarına ulaştı. Bilim insanların Chicxulub krateri dediği bu çarpışma sadece dinozorların değil, dünya üzerindeki tüm canlı türlerinin yaklaşık %75'inin yok olmasına sebep oldu. Çarpışma anında milyonlarca atom bombasına eşdeğer bir enerji açığa çıktı. Tsunamiler kıtaları yuttu, gökyüzü alevlerle kaplandı. Atmosfere saçılan toz ve duman güneş ışığını engelledi. Dünya karanlığa gömüldü ve nükleer kış denilen bir dönem başladı. O gün gökten gelen tek bir taş gezegenin kaderini kökten değiştirdi. Eğer o çarpışma olmasaydı belki bugün dünya hala dinozorların hakimiyetinde olacaktı ve insan türü hiç var olmayacaktı. Bugün NASA ve ESA gökyüzünde dolaşan on binlerce asteroidi sürekli takip ediyor. Bu gök cisimlerine NEO yani dünyaya yakın cisimler adı veriliyor. Çoğu küçük, atmosfere girdiğinde yanıp gidiyor. Ancak bir kısım var ki 1 kilometreden büyük. Bilim insanlarının söylediğine göre 1 kilometrelik bir asteroid dünyaya çarparsa küresel ölçekte iklim değişir, tarım tamamen çöker, açlık ve kaos başlar, insan uygarlığı hayatta kalmayabilir. Bugün elimizde gelişmiş teleskoplar var evet ama gökyüzü sonsuz ve gözden kaçan bir tehdit her zaman mümkün. NASA her yıl yeni asteroidler keşfettiğini açıklıyor. Düşünün, şu an belki de insanlığın kaderini belirleyecek bir göktaşı bize doğru geliyor ama biz henüz farkında değiliz. Bugün çarpışmalar sadece milyonlarca yıl önce olmadı. Daha yakın tarihlerde de örnekler var. 1908 Tunguska olayı. Sibirya'nın Tunguska bölgesinde gökten düşen bir göktaşı yaklaşık 2000 kilometrelik ormanı yerle bir etti. Patlama o kadar güçlüydü ki yüzlerce kilometre öteden hissedildi. Eğer taş biraz daha güneyde düşseydi Moskova yerle bir olabilirdi. 2013 Chelyabinsk olayı. Rusya'nın Chelyabinsk şehrine 20 metrelik bir meteor düştü. Patlama sonucunda 1500'den fazla kişi yaralandı. Binlerce bina hasar gördü ve bu sadece 20 metrelik küçücük bir taştı. Peki ya 200 metre olsaydı bir şehir tamamen yok olabilirdi. Bu olaylar bize şunu hatırlatıyor. Dünya gökyüzünden gelen tehdide karşı aslında oldukça savunmasız. Büyük bir asteroidi dünyaya çarpması sadece bir patlamadan ibaret olamaz. Zincirleme etkileri de vardır. Atmosfere yükselen toz ve gaz güneş ışığını engeller. Dünya aylarca hatta yıllarca karanlığa gömülür. Fotosentez durur, bitkiler ölür, ekosistem çöker. Tarım yapılamaz, küresel açlık başlar. Sıcaklıklar hızla düşer, küresel kış başlar. Medeniyetin temelleri sarsılır. Enerji, ekonomi, sağlık sistemi tamamen çöker. Hollywood filmlerinde kahramanlar füze gönderip göktaşını patlatır. Gerçek hayatta bu kadar kolay değil. Ama bilim dünyası umutsuz değil. 2022'de NASA'nın yaptığı DART görevi tarihte bir ilke imza attı. Küçük bir uzay aracı Dimorphos isimli bir asteroide çarptı ve yörüngesini değiştirmeyi başardı. Bu deney insanlığın gökten gelen tehlikeye karşı koyabileceğini gösterdi. Ancak kritik soru şu: eğer dünyaya doğru gelen 10 kilometrelik dev bir asteroid keşfedilirse elimizde onu durduracak zaman olur mu? Uzmanlar en az 10-20 yıllık hazırlık süresine ihtiyaç olduğunu söylüyor. Yine farkına vardığımız anda çok geç olabilir. Şu an gökyüzünde dolaşan milyonlarca kaya parçası var. Çoğunu fark etmiş durumdayız. Ama hepsini değil. Bilim insanları önümüzdeki 100 yıl içinde büyük bir çarpışma ihtimali düşük diyor. Ama düşük demek imkansız demek değildir. 65 milyon yıl önceki dinozorların sonu bize evrenin ne kadar acımasız olabileceğini gösterdi. O gün gökyüzünden gelen bir taş dünyanın hakimiyetini tamamen değiştirdi. Kim bilir, belki bir gün aynı kader bizi de bekliyor. Dünya tarihinde birçok felaket aniden gerçekleşti. Bir asteroid çarpması, bir volkanın patlaması ya da bir depremin şiddetli sarsıntısı gibi. Ancak bazı felaketler vardır ki sessiz, yavaş ve adım adım gelir. İnsanlık çoğu zaman bu tehlikeyi görmezden gelir. Ta ki artık çok geç olana kadar. İşte o felaketlerden en büyüğü iklim çöküşü. Son 150 yılda sanayi devriminden bu yana insanlar atmosfere milyarlarca ton karbondioksit saldı. Fabrikalar, araçlar, enerji santralleri hepsi atmosfere sera gazları pompaladı.
Bu gazlar sadece bir battaniye gibi dünyanın etrafını sardı ve ısıyı içeride hapsetti. Sonuç, dünya hızla ısınıyor. Bilim insanlarına göre ortalama sıcaklık sanayi öncesine göre 1-2 derece arttı. 1-2 derece ne ki diyebilirsiniz. Ancak bu küçük fark dünyanın iklim sistemini alt üst etmeye yetiyor. Grönland ve Antarktika'daki dev buz tabakaları hızla eriyor. Buzullar küçüldükçe deniz seviyesi yükseliyor. Şu an dünyanın birçok kıyı şehri için sessiz ama ölümcül bir tehdit bu. Bangladeş, deniz seviyesi 1 metre bile yükselse milyonlarca insan evsiz kalacak. New York, Miami, Amsterdam, İstanbul. Kıyı şehirleri gelecekte en büyük sel felaketleriyle karşı karşıya kalabilir. Pasifik adaları. Bazı küçük ada devletleri şimdiden sular altında kalmaya başladı. Bu ülkeler haritadan tamamen silinme riskiyle karşı karşıya. İklim değişikliği sadece sıcaklığı arttırmıyor, aynı zamanda hava olaylarını da daha uç hale getiriyor. Daha şiddetli kasırgalar, daha uzun süre kuraklıklar, daha yıkıcı seller, daha ölümcül sıcak hava dalgaları. 2021'de Kanada'da sıcaklık 49,6 dereceye çıktı. Bu o coğrafya için akıl almaz bir değerdi. Binlerce kişi hayatını kaybetti. Aynı yıl Almanya ve Belçika'da seller yüzlerce insanı öldürdü. Türkiye'de orman yangınları tarihte görülmemiş boyutlara ulaştı. Bunlar gelecek senaryoları değil, şu an yaşadığımız gerçek. İklim çöküşü tarımı da derinden etkiliyor. Toprak kuruyor, verim düşüyor, seller ve kuraklık yüzünden ürünler tarlada yok oluyor. Birleşmiş Milletler'e göre iklim değişikliği nedeniyle 2050'ye kadar dünya nüfusunun %20'si düzenli olarak açlık riskiyle karşı karşıya kalacak. Su da giderek büyük bir sorun haline geliyor. Küresel ısınma su kaynaklarını azaltıyor. Türkiye, Orta Doğu ve Afrika gibi bölgeler ciddi bir su kriziyle yüzleşiyor. Düşünün, milyonlarca insan evini kaybediyor. Çünkü denizler yükseliyor, tarlalar kuruyor ya da yaşanacak alan kalmıyor. Bu insanlar başka bölgelere göç etmek zorunda kalıyor. Uzmanlar bu duruma iklim mültecileri diyor. 2050'ye kadar en az 200 milyon insanın iklim nedeniyle göç edeceği tahmin ediliyor. Dünya genelinde binlerce bilim insanı yıllardır uyarıyor. Hatta 2021'de Birleşmiş Milletler kırmızı kod ilan etti. Eğer karbon salınımını azaltmazsak geri dönüşü olmayan bir noktaya geleceğiz. Bilim insanlarının en büyük korkusu iklim eşiklerinin aşılması. Amazon ormanlarının tamamen yok olması, Grönland buz tabakasının geri dönüşsüz erimesi, okyanus akıntılarının durması. Bu eşikler aşıldığında iklim sistemi zincirleme çökebilir. Yani küçük bir değişim tüm dünyayı alt üst edebilir. Küresel ısınmayı durdurmanın tek yolu karbon salınımını ciddi şekilde azaltmak. Güneş, rüzgar gibi temiz enerjiye geçmek, ormanları korumak ve tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek gerekiyor. Ama sorun şu ki dünya nüfusu artmaya devam ediyor. Ekonomi sürekli büyümek istiyor. Daha fazla üretim, daha fazla tüketim, daha fazla enerji ihtiyaç. Bir kısır döngü iklim çöküşünü hızlandırıyor. Bazı bilim insanları hala umutlu. Eğer hızlıca harekete geçersek en kötü senaryoyu önleyebiliriz diyorlar. Ama her geçen gün bu ihtimal azalıyor. Şu an düşünün, eğer asteroid çarpması insanın kaderini gökten gelen bir taşla belirlediyse iklim çöküşü kaderimizi kendi ellerimizle çizdiğimiz bir felaket olabilir. Belki de gezegenin en büyük düşmanı gökyüzünden gelen değil, bizden geliyor. Ve işin ürkütücü yanı şu, iklim çöküşü yavaş ilerliyor. Biz fark etmeden hayatımızı sarmalıyor. Ama insanlığı bekleyen tek tehlike bu değil. Çünkü bazı senaryolarda tehlike çok daha hızlı ve acımasız bir şekilde kapımızı çalabilir. Tarih boyunca insanlık hep dış tehditlerden korktu. Gökyüzünden gelen asteroidlerden, patlayan volkanlardan, buzullardan ve hastalıklardan. Ama 20. yüzyılla birlikte tablo değişti. Artık en büyük tehlike doğadan değil, bizzat insanın kendi icat ettiği şeylerden geliyor. Teknolojimiz bizi ilerletti ama aynı zamanda sonumuzu da hazırlıyor olabilir. 1945'te Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları tarihin seyrini değiştirdi. Saniyeler içinde yüz binlerce insan öldü, şehirler yok oldu ve o bombalar bugünkü nükleer silahların yanında neredeyse küçük sayılabilir. Bugün dünya üzerinde yaklaşık 12.000'den fazla nükleer başlık bulunuyor. Bunların çoğu ABD ve Rusya'nın elinde. Her biri Hiroşima'yı yüzlerce kez yok edecek güce sahip. Bir nükleer savaş başladığında milyonlarca insan ilk saatlerde hayatını kaybeder.
Atmosfere saçılan duman ve radyoaktif parçacıklar güneşi engeller. Dünya yıllarca sürecek bir nükleer kışa girer. Tarım çöker, yiyecekler tükenir. İnsanlığın büyük kısmı açlık ve radyasyon nedeniyle yok olur. Bilim insanları 100'den fazla nükleer silahın aynı anda patlamasının insan uygarlığını tamamen bitirebileceğini söylüyor. Yani aslında sadece tek bir savaş tüm gezegeni cehenneme çevirebilir. Nükleer savaşın en korkutucu yanı sadece bilinçli bir saldırı değil. Yanlış bir karar, yanlış bir alarm da dünyayı yok edebilir. 1983'te Sovyetler Birliği'nde görevli Stanislav Petrov isimli bir subay, radarların ABD'den füze geldiğini gösterdiğini gördü. Eğer raporu üstlerine verseydi Sovyetler misilleme yapacak ve 3. Dünya Savaşı başlayacaktı. Ama Petrov bunun bir hata olduğunu düşündü ve raporu bildirmedi ve haklıydı. Alarm yanlıştı. O gün tek bir insanın soğukkanlı kararı dünyayı yok olmaktan kurtardı. Ama ya bir dahaki sefere böyle biri olmazsam? Nükleer savaş kadar korkutucu bir diğer tehdit ise yeni çağın en güçlü silahı yapay zeka. Bugün yapay zeka hayatımızın her yerinde. Telefonlarımızda, sosyal medyada, fabrikalarda, bankalarda. Peki ya bir gün bu sistemler kontrolden çıkarsa? Bazı bilim insanlarına göre yapay zeka insanlığa hizmet etmeyi bırakıp kendi hedeflerini belirlemeye başlarsa insan türü için sonun başlangıcı olabilir. Yapay zeka insan beyninden çok daha hızlı öğrenebiliyor. Milyarlarca veriyi saniyeler içinde analiz ediyor ve bu gelişim üstel bir hızla ilerliyor. Yani her geçen yıl önceki yılın tüm gelişiminden daha fazla ilerleme kaydediyor. Bu da tekillik denilen noktayı gündeme getiriyor. Yapay zekanın insan zekasını aşması. Bu noktadan sonra makineler insanların anlayamayacağı hızda kararlar alabilir. Peki ya yapay zeka bir gün şu kararı verirse? İnsanlık gezegen için bir tehdit. Bu tehdidi ortadan kaldırmayalım. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor değil mi? Ama birçok uzman bu ihtimali ciddiye alıyor. Çünkü yapay zekaya verilen her görev onun dünyayı nasıl gördüğüne bağlı. Eğer kaynakları optimize ederseniz insanların tükettiği yiyecekleri bir sorun olarak görebilir. Eğer savaş kazan derseniz nükleer silahları devreye sokabilir. Yapay zeka artı nükleer silahlar eşittir sonumuz. Bu iki tehdit birbirinden ayrı değil, aksine birleşebilir. Şu anda bazı ülkeler yapay zeka destekli savunma ve saldırı sistemlerini geliştiriyor. Yani bir gün bir makine bir ülkenin kaderine karar verebilir. Düşünün, bir yapay zeka tehdit algıladım diyerek kendi kendine füze fırlatırsa, işte o zaman nükleer savaş bir insan hatasından değil, bir makine kararından başlayabilir. Stephen Hawking, Elon Musk ve birçok teknoloji lideri defalarca uyardı. Yapay zeka insanlığın en büyük buluşu olabilir ama aynı zamanda sonunu da getirebilir. Hawking'in şu sözleri unutulmaz. Yapay zeka insanlığın başına gelen en iyi şey olabilir ya da en kötü. Peki bu felaketi önlemenin yolu var mı? Nükleer silahların tamamen yok edilmesi. Ama dünya siyasetinde imkansıza yakın bu. Yapay zekanın sıkı kurallarla kontrol edilmesi. Ama teknoloji yarışında geri kalma korkusu yüzünden ülkeler gevşek davranıyor. Yani gerçekçi olursak risk her gün büyüyor. Asteroidler gökten gelir, iklim yavaşça ilerler ama nükleer savaş ve yapay zeka insanlığın kendi elleriyle hazırladığı bir intihar senaryosu. Ve işin korkutucu tarafı şu, bu felaketleri bir anda uyarı vermeden gelebilir. Bir gün sabah uyandığınızda telefonunuzu açar ve haberlerde şu cümleyi görebilirsiniz. Dün gece nükleer silahlar ateşlendi. Ya da belki de farkına bile varmadan bir yapay zeka sistemi sessizce tüm dünyayı ele geçirmiş olur. Bazen en büyük tehlike dışarıdan değil, içeriden gelir. Ama insanlığı bekleyen tek tehdit bunlar da değil. Çünkü doğanın derinliklerinde sessizce uyuyan bir başka ölümcül güç daha var. Süper volkanlar. İnsanlık çoğu zaman gözünü gökyüzüne çevirir. Asteroidler, kara delikler, süpernovalar. Ama bazen en büyük tehdit gökyüzünden değil, ayaklarımızın altından gelir. Dünyanın derinliklerinde milyonlarca yıldır uyuyan dev canavarlar var. Süper volkanlar. ABD'nin Wyoming eyaletinde bulunan Yellowstone Milli Parkı aslında dünyanın en büyük volkanlarından birinin üstünde yer alıyor. Çoğu ziyaretçi burayı sıcak su kaynakları ve geyserler için gezer. Ama o masum gibi görünen sıcak suyun altında devasa bir magma odası gizli. Bilim insanları Yellowstone'un 2,1 milyon yılda 3 kez patladığını biliyor. Bu patlamalar sıradan volkanik aktiviteler değil. Her biri dünya çapında iklim değiştiren, milyonlarca kilometre küp kül saçan patlamalar. Eğer Yellowstone bir kez daha patlarsa,
ABD'nin yarısı kalın bir kül tabakasıyla kaplanır. Atmosferdeki duman yıllarca güneşi engeller, küresel sıcaklıklar dramatik biçimde düşer, tarım biter, açlık başlar, medeniyet çöker. Bazı bilim insanları Yellowstone'un her 600-700 bin yılda bir patladığını söylüyor. Son patlama 640 bin yıl önce olmuştu. Yani saat tik tak işlemeye devam ediyor. 75 bin yıl önce Endonezya'daki Toba süpervolkanı patladı. Bu bilinen en büyük volkanik patlamalardan biriydi. Dünyanın her yerinde kalın kül tabakaları bulundu. Genetik araştırmalara göre o patlama sırasında insan nüfusu sadece birkaç bin kişiye kadar düşmüş olabilir. Yani bugün 8 milyar insan yaşıyorsa belki de o dönemde hayatta kalmayı başaran küçücük bir topluluk sayesinde hayattayız. Demek ki süper volkanlar yalnızca coğrafyayı değil, insanlık tarihini de şekillendirebilir. Ama gezegenimizin felaketleri sadece başlangıç olabilir. Çünkü bir de kozmik ölçekte felaketler var. Evrenin kendisi bile sonsuza kadar var olmayacak. Bilim insanları evrenin sonuna dair birkaç farklı senaryo öne sürüyor. Büyük donma, Big Freeze. Evren sürekli genişlemeye devam ediyor. Milyarlarca yıl sonra yıldızlar sönecek. Galaksiler dağılacak ve evren tamamen karanlığa gömülecek. Her şey donmuş, sessiz ve ölü olacak. Büyük çöküş, Big Crunch. Evren genişlemeyi durdurup geri çökerse tüm galaksiler tek bir noktada sıkışır. Yani evren başladığı gibi büyük bir çöküşle sona erebilir. Büyük yırtılma, Big Rip. Eğer karanlık enerji evrenin genişlemesini hızlandırmaya devam ederse bir gün atomların bile birbirinden ayrıldığı bir yırtılma gerçekleşebilir. Madde yok olur, zaman bile anlamını yitirir. Her üç senaryoda bize şunu hatırlatıyor. Evren bile ölümlü. Süper volkanlar yüzünden yeryüzü, nükleer savaş ve yapay zeka yüzünden kendi teknolojimiz, asteroidler yüzünden gökyüzü ve evrenin doğası yüzünden geleceğimiz tehdit altında. Ama belki de bu felaket senaryoları bize şunu söylüyor. İnsanlık hala genç ve eğer hayatta kalmak istiyorsak bilime, araştırmaya, dayanışmaya daha çok sarılmalıyız. Belki bir gün başka gezegenlere yerleşeceğiz. Belki evrenin sırlarını çözeceğiz. Ama unutmayalım, bizim en büyük düşmanımız kendi umursamazlığımız olabilir. İşte insanlığı bekleyen en büyük felaketler. Gökten düşen taşlardan, yerin altındaki dev canavarlara, kendi ellerimizle yaptığımız teknolojiden evrenin en karanlık sırlarına kadar. Peki sizce hangisi daha olası? Bir asteroid mi? Bir süper volkan mı? Yoksa yapay zekanın kontrolü ele alması mı? Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncelerinizi paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki videolarda insanlığın sırlarını ve evrenin karanlık yüzünü birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.